jibeule tuna ka kan la hi kan pi le puten tui dar an lo ti thin khania musical instrument ania ti chuanin hei kan hmong hian hrui ania heng hrui te hi hrui hran pa kan thlung lova mawa akor kha kan pir choka a hrui tan a hrui man te turin kan pir choka ti chuanin a hrui tan kan siam tani ari moi maya ari hi ani churala tin ami zo ton mai ni ti chuanin heng kan buang a thing kan da te hi le a phorna te hi a tune na nia heng mang te hianin music scale kha kan tune ta ti chuan om zanin a lo man thei ta ni chuan engpo ni sela ari hi moya kan play chinange kan soi tong khan ari moya tuna kan ngai thlang khanin ari kha ani churalin amizo ton maya heng kan mizo musical instrument te hi namdang tela kha kanin chuan theina ni a tin ke manin kan hum hal thata kan ngai san thiam atul ni ti chuanin namdang te pon an musical instrument te po kan musical instrument ain aro puin achangkang chung lo amaro chu an manin ti puitlin an tuma an ngai sang an ngai hlua ti chuanin man thiam an zira ro pui takan chhota mai ni chu tiang che chuan kan musical instrument te hi namdang te musical instrument laka an hoi hnung reng lova ki ta kan da the ni ti kha hreng chungin kan musical instrument te hi kan chom na tul ni ole khat jong kha ni la sira hun le ya kan musical instrument dang te chi rang heng lo te po hi ron pho chole ka tum don ne tam takin le